Nyob zoo cov phooj ywg yom, hnub no kuj yog tias peb mus cab peb cov nyuj los noj zaub rau tom nrad no na yom, kuj yog lub caij no ces sawv daws kuj ua liaj tag lawm thiab, ces yuav pais tso nyuj rov qab los noj zaub rau puag tom nrad liaj na yom. Ces kuj yog tias peb pais cab peb cov nyuj los txog ntawm kev no ces tab tom yuav tsim tes kev tsheb yom, ces ntu kev no mas phem tshaj plaws li, nyuj mas tsis pom qab mus tag nrho. Ho qhov ntawm no ces yog kuv tus noob xais nws tus heev nyuj loj na yom, ces thaum cab los pais kiag lawm ces nws tsis kam tso hlua ces nyuj mas muab nws rub heev kawg kiag li. Vim rau qhov tias cov maum ua ntej yom ces nws maj maj ne ces nws thiaj li khiav ceev ceev, ces qhov no los txog ntawm kev tsheb yom, peb thiaj li txog ntawm kev tsheb. Tab sis mas sab tshaj plaws li, ib hnub lawm ces ob tus noob xais noob xom nkawd peb caij tsheb xwb na, peb tsis ua nyuj ntej na. Peb caij tsheb mas tas nyuj li no xwb yom, ces nyuj kuj paub paub mus lawm thiab ces nyuj maj mam mus rub ris rub ris li no xwb. Sab tshaj plaws li, hnub no na yog ib hnub sab kub thiab yom, ces peb kuj tso peb cov nyuj los, ces nyuj kuj mloog mloog lus ces nyuj maj mam mus kev mus kev mus kev li no xwb, ces noob xais nkawd mas nthe nyuj heev tas tas tab sis nyob saum tsheb xwb na yom. Peb sawv daws nyob saum tsheb xwb ces sab sab li na yom, ces caij tsheb nthe nyuj xwb. Rau qhov muaj ib tug heev loj ua ntej lawm ces cov maj mam mus maj mam mus xwb na, peb cov nyuj no mas mloog lus tiag tiag. Rau plaws qhov ntawm no ces nyuj khiav lawm, nyuj pib pib khiav lawm na yom, nyuj maj mam khiav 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 nqis hav ces nyuj khiav khiav lawm. Sab tshaj plaws li thiab tshav kub tiag tiag hnub no na. Ces kuv tus noob xais nws tab tom hais tias cas nyuj mus tsis ceev li ne. Noob xais maj maj tshaj plaws li yom, ces noob xais thiaj li tab tom yuav nqis ntag na. Tab tom yuav nqis mus caum cov nyuj ces nyuj nres kiag ces kuv tus noob xais thiaj li tib paj phaw khiav khiav kiag mus ntag ne, nws ces khiav khiav mus caum nyuj kiag vim rau qhov tias cov nyuj tsis kam mus lawm ces nws thiaj li khiav ceev mus caum nyuj, tab sis mas kuv tus noob xais wb tseem caij tsheb vim rau qhov tias nws twb caum lawm no na, ces nws rov qab caij tsheb lawm thiab vim rau qhov sab sab li. Tsis siv yog nthe tab sis nyob saum lub tsheb xwb yom. Peb cov nyuj ces txhua txhua xyoo peb yeej tso cab li no xwb na, ces nws paub paub mus lawm. Txog caij ces nws twb los nyob ntawm qhov rooj vag tos peb ces qhib plhov rooj vag xwb ces nws yeej los pais li no lawm na. Nws mas mloog lus tshaj plaws li thiab. Ib xyoos ntuj zoo lawm ces tas nws lub caij ces nws xav xav rov qab los mus noj zaub thiab nyob nrad nrad na. Ces qhib plhov xwb mas nws khiav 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 li no xwb yom, nws maj tshaj plaws li thiab. Npaum li thaum yus nyuam yaus es lawv coj yus pais nram nroog zoo siab ntag ntag na. Hnub no mas tshav kub tiag tiag li, ces peb twb los yuav txog lawm thiab na yom. Ces peb cov nyuj no peb tseem cab los ib nrab xwb, ib nrab peb tsis cab vim rau qhov tias lwm hnub yuav rov qab cab rov qab ces laj laj rov qab cab rov qab tas tuaj na yom. Ces qhov no ces nqis hav heev ces cov nyuj li khiav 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 lawm. Nyuj mas mloog lus tiag tiag thiab khiav tau zoo saib tshaj plaws li. Lub neej tu tsiaj tu txhuv ces npaum li no na. Thaum nyuj mloog mloog lus li no mas kuj tsis luaj twg thiab yom, tab sis thaum cab mus txoj kev me me ais xwb, nyuj khiav rau ub rau no tag es yus caum rau ub rau no xwb mas chim siab tshaj plaws thiab tsis khoom thaij no kiag na yom. Tab sis mas yog taug kev tsheb no xwb ces yus lawv qab nthe no xwb ces nws yeej paub paub los nws li na. Nws yeej paub tias tso nws los pais rau nram nrad ces nws yeej taug kev sib txeeb los pais li no lawm xwb. Tab sis mas yog tias thaum rov qab cab tuaj mas ntuj thiab qab ntshis tas los nws maj mam rub ris nws tsis khiav li no na yom. Cab tuaj nce nce toj thiab thaum cab tuaj ces lub caij ntawd ces nws tsis xav tuaj li yom, nws zoo li tej neeg thiab pais nyob nyob nram nroog tsis xav mus toj siab no na. Qhov no ces yog ntawm peb tus dej, peb lub tab nab nyau ne. Los ib hnub no mas tshaib plab tshaj plaws yom, kuj yog hais tias lig tshaj plaws na, peb tsis tau noj su li. Twb ze 12 moos ntawd lawm los tseem tsis tau noj su li na, vim rau qhov tias cab nyuj lawm ces tsis tau noj su yom. Ces kuv tus noob xais nws thiaj li xav hais tias lig lig tshaj plaws ces nws thiaj ua ntej mus cuab cov nyuj kom nyuj ceev ceev na, ces wb thiaj kom wb tav tsuag tsuag cov nyuj kom nyuj khiav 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 peb thiaj mus txog sai na yom. Tam sim no mas sab tshaj plaws li os cov phooj ywg. Kuj yog tias peb mus ib tav su no tsis tau noj su li tab twb yog 12 moos lawm yom, ces kuv tus noob xais tshaib plab thiab nws maj maj ces nws thiaj li nqis ua ntej mus cuab nyuj ceev ceev kom wb tav thiab nws cuab nyuj kom nyuj caum caum nws ceev ceev peb mus txog sai na. Ces nws thiaj khiav pub nrad lawm ces wb kuj maj mam tav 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 ces nws kuj cuab cuab cov nyuj ces cov nyuj khiav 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 pais pub nrad lawm. Cov nyuj no mas yog hais tias ib tug ua ntej thiab cuab lawm mas nws haj yam mus ceev na. Ho kuv tus noob xais wb ces caij tsheb nthe nyuj xwb na yom, kuv tus noob xais mas nthe nyuj heev tiag tiag ua tes ua taw xwb yom, tab sis mas wb nyob saum tsheb xwb na ces wb nthe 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 cov nyuj ces cov nyuj khiav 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 caum kuv tus noob xais lawm na yom. Ces tam sim no peb twb mus yuav txog lawm thiab ces kuv tus noob xais mas nthe heev tiag tiag tab sis mas wb caij tsheb xwb wb tsis tshua sab na yom. Ces tam sim no ces twb los txog kiag ntawm kev ncaim lawm na yom. Tam sim no ces kev ncaim kiag mus nram peb lub zos lawm. Tab sis mas kuv tus yij twb ua ntej los nyob nram thaiv lawm thiab yom, ces kuv tus noob xais nkawd tab tom yuav ncaim mus tom kev, txoj kev xuaim me lawm na, tsis taug kev yas lawm yom, vim rau qhov tias tsis ze peb lub zos lawm na yom, ces cov nyuj yuav tau pais kev av lawm ces pais tom nrad lawm xwb. Ces kuv tus yij mas nqaij ris nroj loj tiag tiag, kuv tus noob xais thiaj li paj paws kiag mus, ces nws thiaj tav tav nyuj kiag, tav nyuj kiag no yom, nws nthe nthe nyuj. Vim rau qhov tias nyuj txog qhov no ces nyuj txoj kev me me ais tsis txaus cov nyuj pais na yom, ces kuv tus noob xais thiab kuv tus yij nkawd mas caum nyuj heev tiag tiag ua rau nyuj mas sib txis qev sib txis qev no xwb. Ces kuv tus noob xais thiaj khaws nkaus ib tug pas tias yuav ntaus nyuj no na yom. Tab sis mas cov nyuj coob dhau ces nyuj mus tsis sib txis qev no xwb yom, ces kuv tus noob xais thiaj tib ntaus tib ntaus ib tug maum nyuj rov qab khiav kiag los pem no, ces kuv tus noob xais tav yuav luag tsis tau na, nws khiav kiag los thiab kuv tus noob xais rov qab tav kiag thiab yom, ces nws kuj rov qab mus kiag thiab. Cov nyuj mas sib txeeb sib txeeb xwb yom, ces kuv thiaj tau ncaim kiag lawm ces peb thiaj nyias los nyias lawm na, ces qhov no nrad ces mus nram peb lub zos lawm xwb, ces qhov no ces twb yog ze ntawm peb lub zos na yom. Peb lub zos no ces lawv hu zos Rooj Pawb no na, kho siab thiab xis nyob tshaj plaws li. Tab sis mas leej twg tuaj nyob kam thiaj xis nyob xwb, yog tuaj tshiab tshiab tsis xis nyob na yom, vim peb zos no zoo npab nauj tsawv, tab sis mas muaj kev yav thiab na yom. Ces qhov no kuv kuj los tshwm plaws ntawm peb lub zos na yom, peb lub zos mas zoo nkauj tiag tiag, roob hav los zoo nkauj tshaj plaws thiab cov zos mas nyob tau tuab tiag tiag na peb cov tsev na yom, tsev vov vov du lug xwb, peb lub zos no ces tib co tsev vov vov xwb na. Kho siab tshaj plaws peb lub zos no. Tab sis mas tsis pom txog ib tug neeg li na yom, pom qaib os thiab ces nyob pawg lug hauv kev tsheb xwb tab sis mas cov neeg pom liaj pom teb tag lawm kaw rooj nti xwb os, tsis muaj txog tus neeg li, ntsiag to xwb peb lub zos na. Hnub no kuj yog ib hnub uas huab cua thiab lub ntuj zoo tiag tiag, qab ntug ntsuab xiab xwb yom, huab mas dawb paug xwb os. Pom kev leej twg cov aub thiab cov os mas coob tshaj plaws nyob kev tsheb no lawm, peb lub zos no mas tsis muaj txog tus neeg thiab, tsis muaj me nyuam yaus li yom, muaj qaib muaj os xwb na peb lub zos na. Peb lub zos no mas yog lub zos kho siab tshaj plaws li yom, thiab xis nyob kawg tab sis mas yus thiaj xis nyob xwb, lwm tus tsis xis nyob na yom. Peb lub zos nej puas paub yog zos dab tsi? Peb lub zos no hu Thoob Pwb na yom. Peb lub zos no mas saib mas ntxim li kho siab kawg tab sis tuaj pom kiag mas haj yam kho siab xwb tab sis mas yus tus nyob yus thiaj kho xwb, lwm cov ces lawv tsis kho li yom. Zoo no xwb tab sis mas yog yus pais qhov twg lawm mas yus nco kawg kiag na. Yus mas xav kom nyob hauv yus lub zos tas li xwb yom, tab sis mas lwm tus mas lawv tsis xav li yus kiag, lawv tias cas zoo no xwb nej ho lam nyob thiab no. Peb lub zos no mas twb zoo nyob kawg los cas lawv tseem hais ntawd thiab. Ces hnub no tsis muaj txog ib tug neeg li yom, taug kev tsis pom neeg li, hnub no lawv pais liaj pais teb tag nrho, lub zos mas nyob ntsiag to xwb. Kuv mas mob qab tshaj plaws li yom, hais tsis tau lus kiag li, kuv mas lam hais lam hais xwb. Qhov no ces tshwm plaws peb lub zos na, peb lub zos mas kho siab tiag thiab. Tsev zoo nkauj tshaj plaws na yom, peb lub tsev no ces, peb lub zos no ces vov vuas du lug cov txhua txhua lub tsev ne yog vov vuas xwb. Thaum ub lawv hu zos Hmoob Vwj no lub zos no, tab sis tam no lawv muab tis hu Thoob Pwb ces qhov no kuj yog los pais kiag hauv peb plawv zos, peb lub zos kuj muaj kev pua yas thiab. Qaib os mas coob tshaj plaws tab sis tsis muaj neeg li na, peb lub zos no ces ntsiag to ntsiag to xwb yom. Hnub no kuj yog ib hnub lub ntuj zoo tiag tiag, qab ntug mas ntsuab xiab, huab mas dawb paug xwb yom, zoo nkauj tshaj plaws. Ces peb mam li sib ntsib dua. Tab sis mas yom, peb lub zos no mas ntsiag to xwb lauj. Kuv ces taug kev los ces tsis pom txog tus neeg li, pom aub thiab pom kiag tus aub no thiab pom ib tug qaib ib co os nyob qhov no xwb yom. Cas muaj qaib muaj os los tsis muaj neeg li yom. Ua yog muaj ib lub tsheb cav los kiag qhov no thiab yom. Hnub no mas pom tib lub tsheb cav no xwb thiab pom me nyuam qaib mas khiav nplua nti hauv kev tsheb xwb tab sis mas tsis pom txog tus neeg na. Lawv tej vaj tsev ces kaw rooj nti xwb os.